Iya tabi menyadi betemu baru kitai ba ensera Ijau Selimban ba tusun ketujuh menyadi begulai enggau Labi Labing. Nya alai aku minta ampun laban ngeleka ke tu lama menyadi ketegal aku ke enda berapa gerai berapa hari tu menyadi. Nya alai aku nyambung baru ba tusun ketujuh. Ba tusun keenam aku ngeleka kita ba sentang tudah Ijau Selimban. Iya ke bepansa enggau lelaki ke ngemai gelang emas. Enggau kerubung lelabi nya menyadi ketegal bini iya ke sigi nama nya tadi ke ka makai lelabi ne nyera da bini tudah nya tadi. Nya alai lebuh ke mansa ijau selimban iya ke bejaku ba tusun ke enam iya menyadi aku bisi aku nusi nya enda ibuh aku ngulang nya endar ngambi kita lalu nemu ba tusun ke tujuh. Sepengudah iya ke betemu enggau lelaki nya dia da ijau selimban lalu niki. Kelangkau ne sepengudah rakit iya ke sangkai dependai iya empu. Niki iya kelangkau nya baru iya berati ke tudah labi iya ke tuai nya tadi ne benung duduk detisi. Apo ibu pia ke tudah ijau. Nasit amat meh seduai di nemu nyelalai kediri empu ari ke ditemu orang. Nya meh igat, nya meh ijau. Nasit meh kedi jampan mulai kediri empu. Enti enda, enda nemu meh nama nasit kami duai endu. Bah, ni menyadi nya dah, ni menyadi di ibu nadai da peda. Pia ke tudah ijau. Ini ni tau nyebut nya menyadi agi. Udah ke bini di nya ijau di gudah sanggup sigi tau disebut di ke bini di. Pia ke tudah labi labing bejako enggau tudah ijau. Nadai tentu penemu iya menyadi nya. Nyin ba tajau nyin ke tunjuk ke di endur iya nepu diri empu laban ka belalai. Nya alai ninga munyi nya nya tudah ijau lalu buka rangkup tudung menyadi nya iya meda. Tudah bini iya duduk luku-luku dalam tajau nya umbas amat endur nepu diri empu. Nya baru mansut kediri empu udah meh nya pansut pia ku jaku nadai orang agi. Nya alai sepengudah tudah ijau ke datai manuk sabung tambat iya pia mega iya lalu mansut ke bukan peti ke pesan ke labi-labing ke dasuh dambi ba rumah sida dalam ai din menyadi kena ngubat iya. Lebuh tudah ijau selimban ke muka bungkan peti nya tadi, dia iya meda utai baka bekapu-kapu da peda tudah ijau. Apu, baka ni ku chara aku ngubat ti di ibu? Ih nadai chara bukai dum. Tak chabut mah nama utai ke ba belakang aku ba pegu aku tu. Ti nya udah dichabut lalu nya. Besempal ke di ba lubang darah aku ngambi ke darah aku enda mengkeching pansut. Enti darah aku lama pansut tentu aku deka parai. Pia ku Labi Labing madah ngagai tudah ijau. Apu, enda berani ku pengawa tu ibu enda kala dek kereja aku. Iya nadai ga orang bukai deka arap kitai ijau. Nadai nemu orang bukai. Nyengala tu ibu, kada enda parai di enti aku enda nemu ngereja utai tu. Ih. Enti ngarap ke kami duai, ngarap ke endu nya nadai nemu agi. Semadi ke bebali alai ke nyadi mensia, enda patut kita mensia nadai utai kena ngerai ke kami. Ni utai kena ngerai kita mensia nya meh kena. Pia ke tudah labi-labi majak ngumbuk ijau. Laban iya ke nyu pedis deh menyadi degasak ke pendawan ke dibanchak ke orang ba entang pegu iya nya tadi. Nyu lama ijau berunding. Nya ijau lalu berandau enggau bini iya. Nya mai kita nyebut nya bini menyadi laban nya ke udah sanggup. Baka ni ku tu wai. Enti dichabut kitai pendawan nya lagi nangi ke darah indai mengkeching pansut. Nya ke pedis amat. Engka ubat tu kenda bisa ke lagi. Nama runding tua deh. Pia ke tudah ijau bejaku enggau bini iya. Ih. Aku enda nemu ai. Kita mensia ke nemu ngereja utai ke beketu. Kami da baruh ai dini nemu. Ninga indai ke madah ke utai nya ka nyadi kena ngubat. Ku enda menemu. Nya alai ninga nya munyi nya, nya tudah ijau menyadi laban iya kasih sinu ke entua iya nya tadi laban nelap ga entua iya nya deh. Taja pen entua iya tu tadi lelabi tang udah mali nyadi mensia. Nya ke ngasuh ati tudah ijau tadi enda nyamai. Beketu tu ibu, nyamai aku mulai ke terimpu ke rumah panjai. Nanya bala kami di rumah panjai din nama utai bisa kena ngubat kena pemampul darah ngambi enda mekeching pansut balat laban dipeda mata aku ibu pama endar tu enti tu dichabut. Pia ku tudah ijau. Ih. Enti bekenya ijau nadai nya nanggul. Agi ke sehari dua tu empai aku parai. Ga dia anang lama. Pia ku entua iya madah agi ijau. Di enggau iya endu enggau ijau ngambi ijau ngingat ke semaya iya anang enda enggau ijau aku enda ngawa aku. Engkah kebuah ubi aja tisi aku ditu ka meh nya nyadi dipangkil dempa aku. Pia ku entua ke indu nya menyadi bejaku enggau anak iya. Enggai nyadi ibu. Kapa enda nganti di ditu nyaga di ditu. Ih enda ngawa dom enti aku parai enda ngawa enti orang tetemu ka aku enda ngawa ditu. Bai aja iya. Iya kena tau enda begulai ngudi dalam pengidup. Pia ku tudah labi labing bejako enggau tudah ijau selimban. Ninga nya munyi nya, nya tudah ijau mega menyadi lalu ngemai. Bini nya tadi mulai ke derimpu ke rumah panjai. Betinggal kia mega entua nya delangkau. Oh bejalai mega tudah ijau napat ke rumah panjai sida menyadi ke enda ga mega bangat jauh. Nya lebuh ke datai da pendai nyu tachuh orang. Oh nya ijau pia ku jaku. Ijau ngemai indu ai ngemai bini. Ngelama tu kita ngumbai ijau baka pendiau ari indu nya sekali tu ijau ngemai bini oh laki mih ijau nya. Pia ku sekeda ngumba diri empu menyadi lalu mulai keterimpu ke rumah. Nyu benung berapi indai ijau meh nya dibilik. Ijau bisi pulai ngemai indu nyendia kediri deh wai indai ijau kena nyambut menantu bajik bini ijau. Pia da ku jaku orang madah ngagai tudah indai ijau ke benung berapi dibilik. Ninga nya munyi nya, nya meh indai iya tekenyit. Eih. Ngayah ka aku kita tu. Enda siti-siti utai disebut kita sentang ijau suba ku mai kita indu. Kapa kita kiruh ke iya? Anak aku barang ku aku meh kiruh ke anak aku ngelama tu nadai meh kita ka kiruh ke iya. Nadai meh kita ka begulai enggau iya. Inda ibu amat. Amat bisi ngemai bini ijau lagi di meda bajik. Pia ku sekeda nya bejaku enggau indai ijau. Nya alai nyuruh pandak kitai cherita menyadi tudah ijau ke ngemai bini tu tadi lalu niki ngagai rumah panjai sida iya nya meh orang berati ke menyadi. Pejalai tudah bini iya tu tadi enggau tudah ijau ke niki tangga sama bela muji bini ijau tu bajik. Nya. Nya alai ijau lalu nyingkang tama ke bilik mega. Datai da bilik indai lalu tekenyit enggau apai iya. Empu amat menya pia aku jaku tang nyu enda munyi menyadi tekenyit enda munyi. Lama ngai nyadi bejaku indai iya. Iya mudah nuduk ke diri empu nya ijau madah ngagai bini iya duduk wai. Tu mah bilik kitai. Tu indai aku, tu apai aku. Aku segi enda begulai enggau seduai iya ari mit begulai enggau aki enggau ini aku telangkau. Enda nentu begulai enggau orang rumah panjai. Pia deh ku jaku. Nya alai menyadi lebuh deh bini ijau ke duduk deh dapur. Tudah indai Ijau tu tadi lalu mansang semak agai bini Ijau. Diperati ke iya lipat kaki bini Ijau nya menyadi mua amat bajik. Lebuh tudah indai tadi meda kaki tunjuk kaki bini Ijau teka tiga kukut pansut menyadi. Tunjuk kaki iya mega lain amat bejantil enda beserara baka tunjuk kaki kitai mensia. Nemu kita baka. Baka kaki itit, baka kaki lelabi baka nya iya menyadi bejantil bisi selaput nya bejantil ba entara tengah-tengah ruang nya dah. Kukut mega ukai baka kukut mensia. Pansut baka kukut lelabi. Dipeda ne. Enda munyi enda ijau. Nyelai amat kaki bini ijau dipeda iya. Lagi menanya nama kebuah baka nya pia ku jaku. Nyadi tunjuk jari utai bukai nya nadai ngawa, nadai entu utai ke ngasuh indai iya irau nama nya tadi ke nyelai dipeda semina kaki. Nya meh menyadi tudah ijau ke duduk mega runggu-runggu da tisi apai laban benung bebela ke utai betetak ke jelu laban apai bulih jelu da panjua apai iya. Nya alai ijau lalu madah ga apai nanya. Apai, bisi nemu kitai ditu ngembuan ubat sakang ke ulih kena mampul darah kitai apai. Ih nama utai ku diigat. Ih nya mah. Ngambi ke darah enda mayuh pansut sapa kitai ditu bisi ngembuan sakang dikena ngunsut abi darah. Iya kapa deh nya igat. Nama tuju di nguna nya? Iya apai anang nusi ke orang aku madah manah. Entua aku delangkau din. Balat amat pedis apai. Enggai nyadi ga ku enda madah utai nyemetak manah ngagai seduai di indai. Nya alai ku beguna ku tai baka nya engka ke menua kitai ke bisi. Nya ninga tudah ijau ke munyi nya nyu merening apai iya. Apo amat bini di menya igat. Amat apai amat bini aku meh ke debai aku. Neh lapa di ngelama tu enda madah ke terimpu dah bini di ijau. Baru ensanus di kemupuk mulai ke terimpu ari rumah panjai sehari tu udah bebini. Ka takah dua malam nyudah bisi entua. Pia ko apai iya madah ngagai tudah ijau Selimban. Nyu ngaru pala tudah ijau menyadi. Ka iya nusi utai pedis enda deh tusi iya pedis mega. Udah nya enda lama udah nya datai indai ngagai seduai ke benung berandau. Ijau. Nama tah nyelai endar. Kaki bini ndi nya nama nya baka nya indu dini ke ulih di ijau nyu baka kaki labi. Pia ku indai iya bejaku enggau tudah ijau menyadi nya pedis amat ijau ngenan ku utai nya ka madah. Huh enda depadah ketusah depadah ketusah. Lagi mih indai lagi aku madah enggai nentu ka nyadi disebut aku. Ke diatu, enda entu ulih ka disebut ku ngapa pia aja. Lagi ku nyebut utai, bela dulu kitai. Pia ku tudah ijau selimban. Madah ngagai apai enggau indai nya sentang utai nya menyadi. Kasih tudah ijau tu. Nyadi bini ijau nadai bemunyi. Engka nya ninga engka nya enda mega kini lebuh ke duduk bilik dapur seraya ke nganti entua indu bebela. Iya sigi enda enggau bebela menyadi. Kada bini ijau nya nemu berapi, engka nya ka pedih amat laban iya lelabi nya. Anak lelabi, tang semuti ke bebali nyadi mensia. Nya alai diatu ke pemedis ijau ka nerang ke semua utai nya ngagai apai enggau indai iya. Nya alai menyadi, enggau tu mupuk dulu mega aku ku ninggal kitai sentang tusun ketujuh bantang tu pendiau pengidup ijau tu enggau labi labing. Aku nyambung enggau tusun kelapan menyadi au anai irau empai ambis ensera tu. Nya alai, mupuk dulu aku menyadi.